Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Mi surbendigos tri medito in por la longa semanfino de citie. Mi sidigas flanke de canalo, la vetero sastiel mirinda che mi ne resistis latenton mediti extere. Do mi iom bedauras la podcast emuloin, sed mi invitas vin spekti la mediton e nur auskulti. Do scribas Zamenhof en gazeta articolo el la esperantisto en la jaro 1895 la sekvon pri la temo de la rimedoi por subteni Esperanto. Se ni ec havus ricega in capitalo in decreso, cae povus eldoni nian lerno libroin, en ciui lingvoi de la mondo, donadi constante annonsoin en ciui gazetoi, donazi sen paghe lerno libroin al ciui unu cae duono da miliardoi, da homoi sur la tero, la mondo audus vidus kai restus indifferenta. Oni tiam diros al ni, ni vidas nur che vi havas monon, se ni ne vidas su via lingvo povus servi kiel effettiva lingvo. Ancora antaŭ kelke da jaroj ni mem pensis che por venkigi nian aferon estus suffice superŝuti la mondon per lernolibroin. Pardon. Superŝuti la mondon per lernolibroi kaj anoncoj, sed la sperto montris ke ni eraris kaj la montrojn de la sperto ni devas antaŭ ĉio preni en kalkulon, se ni ne volas ke niaj laboroj kaj malgrandaj rimedoj perdiĝu vane. Do kio okazas? Vi havas celon, vi faras hipotezon por atingi tiun celon. Kaj do, vi starigas planon. Ir vojon por atingi la celon. Vi organizas la tuton kaj faras agadon por tio. Kaj kiam vi agas, post la agado vi havas sperton pri tio, ĉu ne? Bonege. Kaj kio okazas, vi devas preni en kalkulon por uzi la Zamenhofan esprimon. Ĉu kaj kiom grave vian celon estis atingita? Via celon, ĉu kaj kiom grade vi atingis vian celon? Ĉar multfoje kio okazas estas che la risulto estas ne vere contentiga. Kai mi pensas che bedaurinde tre malofte esperantisto in un tempe agnoscas kiam ili eraras kai ne pritaxas obiettive la risulto de la agado. Male al Zamenhof, do ni povas vere kun mediti pri tio, kaj ni povas lerni de Zamenhof esti pli honestaj kaj pli sinceraj kun ni mem kaj poste kun la aliaj. Kaj ne nur rilate al Esperanto, kompreneble. Mi pensas ke estas tre grave pritaksi la spertojn kaj preni ili en kalkulon post la agado. Ni agadas la tutan tempon kaj rare ni prenas la okazon halti kaj mediti pri kio okazis antaŭ ol komenci la novan agadon. Do ni kun medito pri tio. Mi kore dankas pro via atento. Ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam. Antauen, sen fine.